Watu wanadanganya Matiang'i ati oh, we toka hiyo kazi yako ukuje Kenya ukuje uulize kiti utapewa. Eh, eh, mi naweza mwambia hivi, wewe fanya kazi yako. Hii Kenya saa hii ni ngumu sana kwa mambo ya uchaguzi. For now hakuna mtu mwenye anaweza toa huyu Ruto. Wacha niwaambie kwa ukweli, kwa ile mm, kazi amefanya na anaendelea kufanya eh, ni ngumu sana for Matiang'i akuje kumtoa. Matiang'i akuje kumtoa wapi? Matiang'i anafanya siasa wapi? Siasa yake Matiang'i hajawahi kuwa hata MCA kwa hii nchi. Yeye amekuwa minister, amekuwa nini, lakini hakuna kazi amefanya ya kisiasa ile inaonekana. Yeye akae kule ng'ambo afanye kazi yake. Na Kenya na Wakisii na Wakenya wote wajue. Hata ile kazi Matiang'i anafanya kule ng'ambo, Ruto ndiye alimsaidia akapata. Sasa unadanganya uache kazi ukuje kuhangaika hapa Kenya. Mimi nawaambia Wakenya, ile kazi Ruto amefanya ni kazi nzuri sana. Wakati alichukua uongozi dola ilikuwa almost 160. Sasa imekuja chini. Watu waliandamana juu ya mambo ya mahindi, mambo ya chakula, chakula imekuja chini. Hiyo mambo ya sukari, sukari imekuja chini. E, mafuta imekuja chini, kila kitu imekuja chini, isipokuwa huwezi uh, uh, fanya mambo yote kwa siku moja. Kwa hivyo watu wapee Ruto time afanye kazi yake, na Wakenya wale ambao ni, ni wa nia njema wanaona kwamba anafanya kazi. Kwa hiyo mimi naanza ambia Matiang'i, usidanganywe, hakuna mahali utaenda na, na utakumbuka mimi nikuambia kwamba ukiwacha kazi yako unaacha ku, na ukirudi Kenya hakuna kitu utapata. Wewe endelea maliza kazi, uh, maliza ya contract, urudi Kenya ndio tuendelee na maendeleo. Rusia siasa togomoka bono iga mambia otebe ng'a nachire bono ninche ing'achi ebirogo no omonto oyo bakana gotebia okare egasi aria ng'umbu akore egasi yaye oyo Matiang'i bono ng'a inchuo ng'a inchuo Matiang'i ase yagochia nkero kiabwate nkura kiabwate inchiri yande obwo nabwo obomaene tiga abanto baminto bamenye ng'aki Matiang'i tong'ainwa kende ekeri obwate Kenya eye yokwaba eminister emiaka ikomi kende nkeiyo gwakora mogusii taiyo gwapromoti Kende nkeiyo pi totari, isipokuwa ebinto ebi kware koba very harsh on people, very barbaric, ebinto buna ebio. Lakini kende ng'a achievement nchiyo nsiro. Iga aye kora egasi eria kwaegwa aria naende buna Ruto agokonyete okagenda okanyora egasi, naende ekero abakenya ebinto batamanyete komanya. World Bank eria, Ruto omokonyete akagenda oo. Hakuna serikali imepea watu kazi kutoka Kisii, that's Kisii and Nyamira, kuliko hii serikali. Kisii kwa kawaida tuko na minister huku. Hata hizi sehemu zingine ukiangalia kuna madirectors, kuna watu wengi, eh, ma vice chancellor ma university, watu wamechaguliwa kazi wengi. Mwenye anasema kwamba uh, Gusii imetengwa aongee ukweli. How many tribes do we have in Kenya? Unajua watu wanaongea ni kwamba wao tu peke yao ndio wako. Si, si mshukuru kwa ile mmepata. We are over 43 tribes in Kenya now. Na kama umepata hiyo kazi, kama ni minister tuseme ukweli. Kisii, Nyamira, Kisii na Nyamira mmepata. Kuna tribes hazijapata hata kitu. Nyinyi mmepata bado mnanung'unika, mnanung'unika. Na wengine mnapewa kazi na mnakataa. Alafu mnasema mnatengwa, mnatengwa na mnakaa na kazi mmekataa. Ase ya Kenya buna egendererete, onde taiyo oraige gochia korusia Ruto ekerogo. Ruto nere oro naende ngochia koira are ekerogo keria. Abanto ba Gusii, Nyamira na Kisii county, egento ndatebe ng'aki tiga tobe ase eserekari eye. Intobasa gosoka, inwe rigereria onye korwa bogere maata, na Raila nere obwate following enene sana Kenya. Onye ere bweka otigire ochire ase eserekari, inwe abanto baria batato inwe mocha gosoka more korwa ase eserekari mogende? Naende tiga mbatebie ng'a motige propaganda ya abanto abwo na gokwana. Ruto okorire egasi etana gokorwa Kenya eye. Isoni tari ng'a abanto bate gotumia obo obokora komosareria erieta mono. Aba bande tore isiko aa togochia koboria, bateba ng'a inwe inki mwakora, inki togokora totaire besa? Aye oire ebesa ya abananchi omwane chi, inki kwanyekoreire? Naro buna bono korwa Nyamira aria, egento ekemo naroro omogabana akora gioka kiangokia, na okogora ebirakita, na gochaka korosia chipara. Eri nere enchera bono ogoikera abananchi oria ore inse aria. Teri kwancha goteba ng'a omanyete omonto oito nare ogocha gocha gotenena ekerogo, bono tiga totige eserekari eye, igo ogotiga eng'ombe eria ogokama, oganye eywo etaratwana nonye na embegu, onde tomaeti gose nanyore nonye na embegu eh, igo ogoa eng'ombe eria ogokama, nere ogokama abanto baragere banyore amabere erinde babe buya. Eki naki ndatiga abanto baminto ba Gusii. For the first time, esukari, omorara sukari ekorusigwa insuke egocha. Abanto bachete amaandamano bakabeka chisuguri motwe ng'a endagera yakorire ki? Yachire igoro, obosie bwachire igoro. Obosie rero enga bore bwachire inse. Bagateba amaguta achire igoro, amaguta akorire ki? Achire inse. For the first time naboria abanto ng'a ekero CBC eye. New Education System yachagete, Uhuru iga arwete oo, tarigeti mwalimu nonya na oyomo. Ruto orikire abalimu 70, ayio na amagenderero. Abalimu abwo barikire mobaroche nonya ebinyoro aria mbaroo, teri ng'a na egento getaiyo. Ekero asoete obogambi edora yarenge almost 160. Kogora baria togokora ebiasara korwa isiko, iga yarenge impossible koreta items korwa isiko gochia koonia iga Kenya aa. Edora bono iga ere 129, 130, ayio na amagenderero. Naye ekero chironi chiairetwe, omanyete ebinto mbire abakenya batari komanya buya, ekero chironi echi chiare koirwa na eserekari eria yarenge oo, chionsi pi chiamachwa engaki ya Ruto, Ruto oakanire. Eurobond eria yaete Kenya eproblem, naakana. Bono ng'aki motagete eserekari ebe? That is the way. Ekero naende ebinto mbire eserekari egokora, buna bono gochenchia education system, funding, SHA, kende gionsi kegochaka, goika getware emisukosuko kidogo, lakini gochia motwe, am sure Kenya will be the best country. Naende bono iga buna Ruto ache obogambi amatuko amake igo, Kenya ere in the map of, of the world for the first time. Ng'ai kwarenge korora third world country buna Kenya, ekoenda ko keep peace aria Haiti. Ng'ore Haiti peke yake, abanto buna bare goitana, igo Kenya yaika ororo, o kera ense, ense eria yakirire, obo abanto bachakire, nonya na abakenya basoire gokora ebiasara ororo. Igo eserekari eye nere ero, naende tindarora onde bwensi gochia motwe oo gochia komorusia. Siasa, togomoka bono iga korora mambia, otebe ng'a nachire bono ninche ing'achie ebirogo, no! Omuna oyo bakana gotebia okare egasi yaye ng'umbu, akore egasi yaye. Oyo ning'o oyo? Eh, oyo Matiang'i bono ng'a inchuo ng'a inchuo Matiang'i ase yagochia nkero ki abwate nkura ki abwate. Inchiri yande obwo nabwo obomaene, tiga abanto baminto bamenye ng'aki, Matiang'i tong'ainwa, kende ekeri obwate Kenya eye, yokwaba eminisa emiaka ikomi, kende nkeiyo gwakora, mogusii taiyo gwapromoti, Kende nkeiyo pi totari, isipokuwa ebinto ebi kware koba very harsh on people, very barbaric, ebinto buna ebio. Lakini kende ng'a achievement nchiyo nsiro. Iga aye kora egasi eria kwaegwa aria naende buna Ruto agokonyete okagenda okanyora egasi, naende ekero abakenya ebinto batamanyete komanya. World Bank eria, Ruto omokonyete akagenda oo. Ruto are gokana ng'a tindi kogokiria, tare kogenda. Iga abagusii titwakera eserekari ere obuya, naende tonyebwatisie amatuko are motwe, emiaka eye ikomi, toraragera korwa eserekari eye naende tonyore amagenderero. Hawa watu wote Maraga pia hajatangaza na kitu ingine tu, tu, tuseme Maraga na Matiang'i hakuna mwenye ametangaza kwamba anatafuta hii kiti, ni watu wanasema, lakini hakuna nini. Kuuliza wewe, usaona Matiang'i akisimama mahali akisema nauza kiti? Usaona Maraga amesimama mahali akisema anauliza kiti? Ni watu wanasema we, we, marafiki sawa, lakini wao wenyewe hawajatangaza, na huenda ikawezekana kwamba hawatasimama wote kiti, na hakuna mtu hapa atasimama pengine.